Nanglitum ta lason son ma, adap aphrang hedi lang kangsam otlo pulote lang otset titi di non alom he. Lapen labangke recipe si ko nangliphan nangvan pithu koklo. Adap aphrang lang jo, anke thurthe ta chokchelo, hunmilan ta arthat pik lapen apor ta doi dolo seta hunmilan karthat ong ajoine hedi, apor ave ter ason lo jo. Vokak vo lahai ta hedi votek voso ta hangjo lo. Lapen non abangke neli ajo kinim la chana hedi. Son pho chana do ladak hedi, motor ma do chana, la mugu ta do, anke musur dal ta do, anke ako la prasad along cho cho chana hedi, la ta dolo, mane son pho chana dolo ladak hedi. Neli ajo si nim-etlo, anke ingduklo mati di. Lapen non alang ta cham-et jat-etlo. To kangsam so kali lang ke-ot hedi ekdom otset ason lo, mele otset ason hedi jo lason lo me ok chunghur titi an ano kangsam hedi. Lapen non kedo-an ta cham thailo, neli phurui athe pum ladak kepidun hedi. Lang kangsam ke-ot ke lake ne det detlo, komat ma adap aphrang, adap aphrang hedi seta adap aphrang thur pen lang kangsam ke-ot hedi latum si chinipo kosonsi kangsam ma hedi. Lake apai apo atum det kalilo, lake komat ma lang kangsam ke-ot adap aphrang hedi. Lasi chinipo je koson ma laso feelings abang hedi. Lasi non abangke la han abangke hala lang kangsam ke-ot abangke lake dolo he kangsam abangke, seta non abangke han itun pon nangkokji adap breakfast hedi, nelitum ke heavy breakfast si chocho de, athe hong ke bari atum saide me hedi, hala heavy breakfast chopo anke mo anerlo chetongpo hedi, 1 o'clock, 2 o'clock along chetongko, chetongpo anparke ako halasi an ke chothuji. Lasi non abangke la small kalilo, heavy breakfast lo jo. Lasi non abangke han abang tun ponpo, dak bokbok pidun-etlo, phurui athe ta pidunlo, lang pilo anke kupchiklo jo. Anke non alom alu phurui athe di jo lason ja jo papu jai ajat hedi. A video abangke chu-alom video le he, bonta neli non si edit ronglo jo. Chu-alom neli alu phurui athe kenam nam hedi jo lason. Lin pho nam long hedi, ilin abangke lason cheplangdet titi jo. Ba pung kep pung ingkoi ke son cheplangdet titi, anke kenam ta ale avedet titi hedi pi apot lo ne. Chinidetlo labangke, lasi lason abangke tun ponpe hedi, mo pine poison son dokok nang pu ma tun ponpedet titi lason abangke. Athak ke mesen po hedi, arlo abangke ekdom papu jai titi jalo jo. Ke non labangke batai kethom phli whistle marilo, han abangke hedi, ke la mosola pidunlo, biri aduk, jeera aduk, garam masala aduk, la-an pidunlo hedi. Ke dak mirmi dhu arvo rotlo, rot nilo, ke dak pidunlo jo. La-an pangjiru anta le ghuguni ason hedi, jo lason si selam ponlo. Athe kreng ahan kreng tai ta chunu dai mati di. Amatsi asapso gravy ason padolo, jo lahelo jo, nelitum anso si choponpo pulo adap breakfast ke hedi. So nanglitum kopi pisi chocholo adap aphrang hedi, neli han than pachini tha, tata te kardom.